Joldingchi re·baachim, da·ora dakpile garini bang·an. Indi uchin man·genma dona? Uchin man·enma. Oh. Indakora maina se inora watskajaengani. Maidake salanggen bisongan watjaode. Re·an re·angenga, re·an re·baenga. Uarangchi re·baenga, side-rang dongkuljajok. Iarangba maiba gari stand ka·na re·anggiparang samasi. Isongba chanchiengaro. An·ching gari donga, chisama. Wo, dongjama. Bike-o re·baode an·chingara. Soken man·genchim. Gari palengana. Gari danan ga·suklenga nibo parking-ni. An·tangtang gari man·jawa pao wate donanganisa mo. Oh, ka·dingnade rakgipa rarasani. Gimikan. Gari palengana. Gari danan ga·suklenga nibo parking-ni. An·tangtang gari man·jawa pao wate donanganisa mo. Oh, ka·dingnade rakgipa rarasani. Gimikan. Ka·ding nangskana mandenan. Ja·achi re·anikode namengachim mo. Sade parking ong·gijaosa garikon park ka·aiaha. Tangka gamna nangjawaba, an·chara parking-o ka·jaba. Mande gisima baksa sal kama man·akenga an·chingde. Jong rakteni gario gadoen an·chingde mo. San garion gado program galde bijai hade. Kosakchin ong·genba. Ade bike-rangkode video ka·nan skang. Ide man·jawani ba sama igo. Hei, gari otra neng·pilahana. Ode dokan gri·ode ha ha hu hu smaia. Angkosa nachim laksian agria. Do. Sak 40 man·genna. Garian gari. A·brirangchi banoni garirangan re·batkupila. An·chingan namaiaha uchi done mingna tango seng·gnang bokot nama manaba dongaro. Hei. Ka·dingan. Iara maichi. Video ka·oba ku·rang man·jawa, phone ka·roroe video ka·ode ku·rang man·ja. Jawani Bolero salachi re·ba ra·ba. Neng·a ong·aijok. Baida chel·kuengase? Chel·ang jaba. Angan saksa re·angan. Da·o sangsade an·ching group ong·skagen mo. Chingade chingan. Ong·jai, bebe. Maiba ra·ina an·chingde stick. Sakgni gni saba an·chingde mo. Moraba ra·na nanggen an·chingba. Online bang·mo? Oi, stick-kode uan ra·chelaenga an·chingde. An·sengna mangmangba an·ching dake roaina namo. An·sengna mangmangba an·ching dake roaina. Garian. Ura man·gen ong·aba. Ha. Ua noksa gimiksen ua. Bagdan salangpilaba garikora. Ga·sutaia mo. Mini saloni i·bagipa ong·enggen. Ia garikon bolprakba. Iarangko samo, dakgiparangko angna sualata bo ai hachimde. Bolprak. Stand ka·ade bang·a mo. Oe. Ai, manderangkon ka·dena. Oina. Saobarangde gari bolsarang galangoba ong·ai hachimde. Gari man·a urani galang ai nok pas kecil oi barang mati. Wow, noksikrangchin ua gari. Aro badia noksikonan dongangkuenggen. Stand ka·giparangkon re·bagiparangnaba on·atnakaiana. Na·soara chingni jaksongako nikjaban bonabarangko. Da·sin jaksong rikachim. Kumulaba baca ni sunan baca ta makan namra. Sinjan, ha? Tu, ua gilja jokahakon. Mande bang·ba tokengaha. Mo, kg gni baita bana. Ga·suskaha mo. Tol·ama bebe maro da·si agangipade kg 5 ine aganenga mo. Aiao, mandean mo. Re·ba tokpiltaengaha nawa. Ukai uarang. Cha uan bangbang pala sa. Man·gimin kitona dano. Iara pokri ge·sana. Iade chonkala. Ke manderangan tetat tetat na awa. Nire pansa mana baten bale dongbata. Ang nike godi mande ang dokpa jong rakni mande skang ang ha. Deba apsan san bana berang apsan san dakang nemo bisa bicara. Ayo, da·nangma manderangni. Kg se ong·gen kon. Bang. Oi, ang damo. Mame. Ada, ada pa ne. Pokri dakma sagio tetat tetat manderang bomo. Biapko namon man·tokjani. Oh, dakpile, wow. Dakpile chel·e tang·anga. An·chingba mo, dakpile, chinan tang·anga, rakchia. Double gipok ini rokon roba. Da·o an·chingba pia haudi ugen. Da·alchi joba chona chonachi mo. Wa, ini wa, dakpile. Chian gisim pilam. Grikade grik ong·ede, grika, indiba tu·ani gisim ong·a, gisim ong·a. Inora boat-rangba dongjama. Ianora joatjaba. Mai dakgipako? Sitomanaba. Umang ide. Dangkomnisakon. Ia mande bang·an, dakpile mande bang·a. Rangchi. Chingaba bimung da·ode pina am·engaha mo. Ra·genok mikkang antide da·chiba milsi. Stick mo. Da·ode bimung sakgni gni nika dakagenok chingade fishing competition ode. Niai bojok. Niai bojok chingade. Solanode niba ni ra·ba mandeko da·oba mo. Ekdom. Ekdom. Ya. Chingni na·tok manako aman na·tok cha·na namchak kuljawahaba.